Hais nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb yog peb cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus uas nej muaj me tub me nyuam ib yam li kuv na, ces hnub no kuv muaj ib zaj khawv koob yuav los mus tham qhia rau peb sawv daws tau paub hais tias zaj khawv koob ntawm no nws zoo npaum li cas thiab nws pab tau kuv dab tsi lawm no yom. Ces kuv thiaj li xav muab los tham rau nej txhua leej txhua tus hais tias nws zoo npaum li cas. Ok, hais txog ntawm zaj khawv koob no ces kuv paub los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas yom, kuv pom nws muab tso rau hauv Facebook ces muaj ib tug viv ncaus tau muab share los yog kuv kuj saib saib tag nrho lawm thiab tab sis kuv tsis tau muab share los cia ces tam sim no kuv rov qab mus nrhiav tsis tau lawm yom, kuv tsis cwj tus Facebook ntawd tias lub npe hu li cas lawm na. Ces yog tias koj tau pom kuv qhov khiv video ntawm no lawm los kuv ua koj tsaug ntau ntau uas koj tau muab koj qhov khiv video los tso qhia es kuv thiaj li tau muab coj los siv es pab tau kuv lawm. Ces hnub no kuv yuav coj los tham qhia rau peb ib tsoom niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus nej thiaj tau coj mus siv ntxiv rau yav tom ntej thiab. Hais txog ntawm zaj khawv koob no no ces ua ntej kuv yuav mus tham hais tias siv li cas no ces kuv yuav los tham txog ntawm kuv tus me nyuam ua ntej hais tias nws ua li cas kuv thiaj li siv rau nws thiaj zoo lawm no yom. Ces hais txog ntawm kuv tus me nyuam no ces yog kuv tus tub ntxawg hauv tsev na. Kuv ob tug tub ces thaum kuv yug tau tus tub hlob los xwb ces nws yeej quaj quaj hmo ntuj thiab os. Tab sis kuv tsis tau siv zaj khawv koob no ces kuv tsuas yog ua neeb ua yaig kho xwb, tab sis niaj hnub no los nws yeej tseem quaj thiab tab sis tsis quaj heev na yom. Ho los rau tus tub ntxawg no no ces nws yeej tsis tshua quaj thiab tab sis los rau zaum no na, los rau zaum no ces kuv tsis nco qab los hais tias hnub twg tab sis nyob rau ntawm lub 12 hlis no xwb yom, ces kuv tseem ua ib zaj npau suav hais tias pom kuv pab me nyuam thiab peb mus rau ib txoj kev ntxhab ntxhab es ua lub pob tsag siab siab tu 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 ua puag hauv kwj ha lawm no yom. Ces kuv tsis nco qab txog, tsis nco qab txog kuv pab me nyuam tias nws mus dua twg ces kuv tsis tig mus saib no ua cas kuv pom kuv tus tub ntxawg poob ua ib theem ib theem ua rov quav nris ua puag hauv kwj ha ces kuv qw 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 kuv quaj quaj quaj, ho kuv tus me nyuam ua kuv tsim dheev dua dab ntub los no yom. Ces tsis ntev tom qab kuv zaj npau suav ntawd los tau ob peb hmo xwb ces kuv tus me tub ntxawg nws tseem kub kub taub hau na. Nws kub taub hau no ces nws kub rau yav tsaus ntuj thaum nws pw ntawd xwb yom, ces nws kub lug tawm fws lug li no yom, ces kuv muab phom los so so rau ntawd ces nws kuj pw tab sis nws yeej tseem kub lug li ntawd ces nws kub tau li ob hmo peb hmo ntawd xwb ces nws tsis kub lawm na. Nws tsis kub tab sis nws tsuas kub rau yav tsaus ntuj ces yav nruab hnub nws yeej nyob nws pom ka tib yom, kuv yeej coj nws pais mus nyob pom ka tib tab sis rov qab los pw tsaus ntuj ces nws mam kub. Thaum uas nws zoo kub taub hau ntawd ces mus rau yav uas pw tsaus ntuj ntawd ces nws yeej quaj quaj tag hmo ntuj yom, nws quaj tsheej zag zoo yam li muaj ib yam dab tsi thab nws los sis zoo yam li uas nws xav tau ib yam dab tsi es nws tsis tau es nws quaj ntawd no yom, nws quaj tsheej zag ces yus muab nws tsa tsa tsis los nws hnov ces nws mam li ntsiag lawm xwb no ces nws ua no tau muaj li plaub tsib hmo ntawd na. Muaj li plaub tsib hmo ntawd ces kuv mam li nco dheev txog tus niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd nws zaj khawv koob no yom. Kuv mam li muab coj los mus siv na. Nws kuv siv nyob rau hnub vas phuv tas los ntawd yom, hnub no yog vas xaum na, hnub no yog vas xaum ces kuv siv nyob rau hnub vas phuv ntawd ces hais txog ntawm kev siv ntawm zaj khawv koob no no ces tsis nyuaj yom, koj siv yooj yim xwb, koj tsuas npaj ib rab diav, koj tsuas muab ib rab diav noj mov no yom, coj mus tso rau hauv lub qhov cub na, koj muab coj mus tso rau hauv lub qhov cub ciaj ciaj kom nws kub kub no yom. Rab diav no kub kub liab ploog xwb los kuj haj yam zoo yom, ho txawm nws tsis liab los tsuas nws kub kub xwb ces koj sub tau nws kub kub ces koj npaj ib kho dej ib yam li no na. Koj npaj ib kho dej, txawm koj yuav muab lub khob zoo cas los xij tab sis tsuas kom muaj dej nyob rau hauv yom, ces koj muab rab diav kub kub hauv lub qhov cub ntawd coj los mus tso nrov txeg rau hauv lub khob no xwb na. Ces tom qab ntawd ces koj los mus muab rau koj tus me nyuam haus yom. Ces kuv ua li ntawd ces kuv los mus muab rau kuv tus me nyuam haus na. Ces kuv muab rau nws haus peb diav, tom qab haus peb diav tag no ces kuv muab es cov dej hauv no yom, kuv muab cov dej hauv no coj los ntub rau ntawm nws lub taub hau, ntub nws lub taub hau so ib ce thoob plaws rau hauv mus rau hauv ko taw na. So thoob plaws mus rau hauv ko taw ces tom qab ntawd ces kuj muab rab diav coj mus cia, muab khob coj mus cia lawm xwb yom, kuj siv ntawd xwb. Ces ua ntej thaum uas kuv tom qab thaum kuv muab rau nws haus tas, kuv muab so nws tag ntawd ces ua rau nws ntuav na, ua rau nws ntuav peb zaug no yom. Kuv kuj tsis paub tias lwm tus nws siv tus zoo li cas tab sis kuv tus me nyuam ntawd ces nws haus tag ces nws ntuav na. Nws ntuav ces kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv hais tias koj muab dab tsi rau me nyuam haus, rau qhov tias kuv ua kuv tsis qhia nws tias kuv ua dab tsi rau me nyuam haus. Ces nws tias koj muab dab tsi rau me nyuam haus, tsis muab tej yam tsis huv ces me nyuam haus tas me nyuam thiaj ntuav na. Ces kuv tsis paub hais tias ntxim los tsis ntxim tab sis kuv tias tej zaum nws kuv muab tshuaj rau nws haus tab sis tej zaum nws haus tas tsis haum nws thiaj li ntuav xwb no ces kuv ua rau haus tab sis kuv muab rau kuv tus tub hlob, kuv ua ob khob, yog ob rab diav, kuv ua ob khob ob rab diav rau kuv ob tug me nyuam haus tib si na. Ces kuv thiaj tias tej zaum nws tsis haum xwb rau qhov tias kuv twb muab rau tus tub hlob haus ib yam tab sis tus tub hlob tsis ua cas ho tus tub yau thiaj ua cas xwb ces tej zaum nws tsis haum no ces cas peb mus pw yom, nws ntuav tag peb zaug ntawd xwb ces peb mus pw na. Peb mus pw ces ua cas nws cia li pw ib hmos kaj ntug plaws tsis quaj li na yom. Ces kuv thiaj li mam xav tau tias o, tsis yog tsis haum, twb yog nws haum lawm es nws thiaj li ntuav li ntawd yom. Rau qhov tias tus tub hlob mas nws yeej tsis quaj heev heev tab sis tsuas yog tias tej thaum nws ua npau suav hais tias yus cem nws yus ntaus nws no mas nws thiaj li quaj xwb ho tab sis pom kab tib mas nws yeej tsis quaj lawm yom. Ces kuv muab rau nws haus ces nws kuj nyob pom kab tib xwb tab sis tus tub ntxawg ntawd ces nws yog tus quaj na yom, nws yog tus ntsib qhov teeb meem ntawd ces nws thiaj li quaj na. Ces kuj tau uas kuv muab dej rau nws haus tag, kuv ua zaj khawv koob no rau nws tag. Zaj khawv koob no ces koj tsuas ua ib yam kuv hais xwb, koj tsis tas hais dab tsi yom, koj tsuas ntuas me ntsis tias muaj tej yam phem tej yam tsis zoo nyob rau ntawm nws los kom tawm mus kom tag no xwb na. Koj tsuas hais yooj yim li no rau nws xwb yom. Yog cov txawj hais ntau tshaj no los kuj haj yam zoo tab sis txawm koj tsis txawj hais dab tsi los koj tsuas hais me me li no xwb ces yeej tau los. Ok ces kuv ua khob dej no rau nws haus tag ces nws zoo lawm tau, kuv hnub vas phuv ces hnub no vas xaum yuav twb tau peb hmo no na, ces nws yeej pw ib hmo kaj ntug plaws tsis quaj li yom. Nws tsis los los nws tsuas taij tso zis thiab nws tsuas taij mis noj li ntawd xwb ces nws yeej rov qab pw ntsiag to lawm ces kuv thiaj ntseeg tau lawm tias zaj khawv koob no pab tau kuv tus me nyuam lawm tiag tiag. Kuv thiaj muab los tham rau peb ib tsoom phooj ywg thiab niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus nej tau paub nej tau coj mus siv, tej zaum yuav pab tau nej thiab yom. Nyob rau ntawm peb haiv Hmoob uas peb tseem coj dab coj qhua no ces tej zaum nej kuj yuav xav tias tim dab tim qhua kuj yuav mus ua neeg ua yaig kho ib yam li kuv thiab. Thaum ub kuv tus tub hlob ces kuv yeej, thaum kuv tau kiag nws los xwb ces nws quaj quaj hmo ntuj ne yom. Nws quaj hmo ntuj mas yus ntxias nws npaum cas los zoo nkaus nws yeej tsis hub xwm li, yus tsum muab nws tsa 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 kom nws tsis dheev los es nws mam li ntsiag xwb no na. Ces nws quaj quaj li no ces kuv tsis paub txog, thaum ntawd kuv tsis tau paub txog zaj khawv koob no na, ces kuv tsuas coj mus kom kuv txiv ntxawm ua neeb kho yom. Kuv hais kom nws saib ces nws hais tias muaj ib tug dab nyob rau saum lub hli ntawd na, nws pheej los thab kuv tus me tub tas li, nws thiaj li quaj nyob rau yav tsaus ntuj xwb no ces kuv twb coj mus ua neeb kho ib zaug los, ces kuv tsis nco qab hais tias yog muab dab tsi kho yom. Kho ib zaug lawm tab sis los ces nws rov qab quaj quaj li qub ces kuv hais kom txiv ntxawm rov qab saib dua ces txiv ntxawm tias tseem ua daws tsis tau laib no yom, tseem daws tsis tau laib es yuav tau nws teem nws kho kho rub rub rau lawm thiab es nws teem kom yog tias zoo no ces kom muab ib tug qaib tseev thiab ib tug aub coj los mus ua neeb kho nws no na. Ces nws teem, kuv txiv ntxawm teem cia ces tsaib no kuv twb tias yuav mus ua neeb kho kuv tus tub no, rau qhov tias nws rov qab quaj quaj tuaj na yom. Ces kuv mus no txiv ntxawm ho tsis xis neej yom, nws tsis xis neej ces nws tsis tau ua neeb kho ces kuv thiaj rov qab los lawm. Ces tom qab los no ces nws kuj, kuv tus tub nws yeej tsis quaj lawm thiab yom, nws yeej tsis quaj lawm thiab. Ces kuv tsis, vim yog tsis tau paub zaj khawv koob no thiab tsis tau paub siv, yog tias paub siv no tej zaum kuj yuav pab rau nws thiab. Thiab uas tsis tas li ntawd los tej zaum peb cov me nyuam txhua leej txhua tus no tej zaum nws yeej tsis zoo ib yam thiab yom. Ib tug nws tis ib yam ces koj paub yam tod los koj kuj muab yam tod los mus siv rau. Yog tias koj siv yam tod tsis zoo lawm los koj kuj coj zaj khawv koob ntawm no coj mus siv saib nws ho puas yuav pab tau koj ib yam li pab tau kuv thiab yom. Rau qhov tias tau kuv ho muab los mus tham dua los vim rau qhov tias kuv siv lawm pab tau kuv tiag tiag, kuv thiaj muab los mus tham rau peb ib tsoom niam tsev kwv tij, kwv tij neej tsa tau saib tau kawm mus siv saib ho puas pab tau koj ib yam li pab tau kuv na. Thaum kawg no kuv ua tsaug ntau ntau rau tus niam tsev uas nyob nyob rau sab teb chaws Amelikas koj zaj khawv koob yog uas koj tau muab qhia los tso rau saum Facebook es kuv thiaj tau pom, kuv thiaj tau coj mus siv rau kuv tus me nyuam es pab tau kuv lawm. Es yog tias koj tau pom kuv qhov video no lawm no los kuv kuj ua koj tsaug ntau ntau yog es kuv tsis nco qab koj lub npe lawm ces koj pom kuv los los koj kuj say hi rau kuv thiab es kuv thiaj li paub koj thiab yog ok. Es ua tsaug ntau ntau os, thaum kawg no ces kuv zoo siab ntau yog, kuv zoo siab ntau uas nej tau saib kuv los txog rau ntu kawg ntawm no. Peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog tias nej ho tsis tau caum kuv no los kuj pab nias caum kuv tshooj es ntawm no thiab, pab comment tuaj rau kuv thiab es kuv thiaj li yuav pom nej peb thiaj sib caum mus yav tom ntej kuv muaj tej yam tshiab yuav coj los tham rau peb los koj thiaj pom thiab yog es peb yuav sib txhawb sib pab mus lawm yav tom ntej na. Ua tsaug ntau ntau.